гӀалайгьи ва саллам цӀехараб мехалъ, «فأي الصدقة أفضل», бищун хирияб садакъа кинабила бугебила абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго, «صدقة في رمضان», бищун хирияб садакъа бугила нилъеца Рамазан моцӀалъ кьураб садакъа. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеца хӀаракат гьабизе ккола гьаб Рамазан моцӀалда жаниб, нилъедасанго цӀикӀкӀун, гьабулеб букӀаралдасанги цӀикӀкӀун, гьаб садакъа борчӀинабизе. Гьединго цо-цо чагӀазда ккола садакъа кьей, доб бугин цо рес бугел, цинги санагӀалъи бугел бечедал чагӀазул иш илан, цоги чагӀаца цинги кьечӀониги бегьулеб жо ил абун. Щивав чияс жиндирго ресалда рекъон гьабулеб жо буго, диналъул вацал, садакъа. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалда абулеб бугелъул нилъеда: «اتقوا النار ولو بشق تمرة», нужеца жужахӀалъул цӀаялдасан цӀуни гьарейила нужеего, цинги бащадаб чамасдакӀ садакъадай.